Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, ad taweḍ yelli tajmaɛt n Dda Muḥend Saɛid, tajmaɛt n Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad neqqim kra n tegnatin anda ad d-ilin isallen, ad d-tili tajmilt. Nniɣ-as ass-akini ad nebdut ad d-nesmektay les anciennes gloires n la JSK, yebnan la JSK. Aṭas i yeqqaren la JSK i ixeddmen la gloire, les joueurs, ula d les joueurs diɣenni imyuraren, ula d nutni, d nutni yebnan tarbaɛt n JSK. Ur ilaq ara ad nenker lxir. D ṣṣeḥ, la JSK tettbin-d, tesbanay-d imyuraren, ma imyuraren-nni ma ssinen ara ad uraren, ulac d acu ara d-tesbinem. Donc, ilaq ad sen-nerr tajmilt, ur nenker ara lxir-nsen, ur nenker ara le génie-nsen, ilaq ad d-nawi fell-asen. Donc, ass-akini fekkreɣ nekkini d, akken qqaren, l'ancienne génération, neɣ tin yellan gar tin d tinna, les générations, fekkreɣ lmezwir, nekk yiwen ḥemmleɣ akkit, d Dali Racid, nniɣ-as ad t-id-nesmekti ass-akini, sɛiɣ deux vidéos, ad tent-id-sɛeddiɣ, anda i t-id-mlaleɣ, akkagi, ṣewreɣ-t-id, donc ad tent-id-sɛeddiɣ, u diɣenni kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim, wa nexẓer diɣenni, kul, chaque fois, ad nexẓer amek ara d-nawi tadwilt anda ad nerr tajmilt i wiyiḍ, imyuraren nniḍen i ifazen di la JSK, i d-yufraren kter n wiyiḍ, xas yeɛni akken ma llan uraren merra akken iwata. Donc, ass-akini ad d-nawi ɣef Dali Racid i d-tettwalim akka dakini, l'attaquant de charme, les années 70-80, akken teẓram i yurar, ilul ass n 30 décembre 47 di Bgayet. Sinna, bien sûr, yexdem, yeqdec yiwen leqdic ameqqran, yelɛeb la JSMB, umbeɛd, bien sûr, iruḥ-d ar la JSK, anda d-yufrar, anda di lɛehd-is i tewwi les premiers championnats n tmurt n Lezzayer, la JSK. Donc, ad d-nawi, anda kunwi, ad kunwi ad d-témoignim, ad d-tinim amek i s-tecfam, amek yetturar, amek i wen-yeɛǧeb, wid i t-yessnen, ma d wid i t-yessnen ara, ad smeḥsen, ad t-issinen, ad issinen wid Dali Racid. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, akka d-tettwalim akka dakini, atan numru yakini, siwlet-d ar numru yakini, bac ad d-nawi ɣef wayakini. En attendant, ass-akini, ayen d-yerran lwelha, bla ccek, d mazal lehdur yettawi-d ɣef les groupes ideg i d-ikka la JSK, le groupe B, akken teẓram ideg i d-teɣli la JSK, le groupe B, ad t-id-nesɛeddi akka dakini, anwi ttilin deg-s, RS Berkane, Lmerruk, d nettat i yewwin le champion, yewwin taqbuct la CAF ilindi. Donc, le groupe akini, deg-s la JSK, la Coton Sport de Garoua, le Cameroun, akked Napsa Star n la Zambie. Voilà, ad nuɣal ɣur-s, ma ad nesɛeddi même un extrait n wayen i ɣ-d-yenna Racid Ḥamutan, ameddakel-nneɣ, le journaliste, yessnen mliḥ, yesteqsa diɣen Lava, yesteqsa Kamal Ɛebdeslam ɣef wamek i ttwalin, yewwi-yaɣ-id, yenna-yaɣ-id iḍelli, ad nuɣal ɣur-s ula d wakini, ma tebɣam diɣenni ad d-tawim awal ula d kunwi. Ad d-iniɣ kan, donc, aql-aɣ akkagi srid, yezmer lḥal nexdem tasaɛet, yezmer lḥal nexdem 30 dqayeq kan, axaṭer tella yiwet la concurrence d tameqqrant ass-akini, d Lmuludya n Lezzayer i yetturaren akkagi tura deg unnar n 5 juillet, 5 juillet, anda nettat akked l'Entente neɣ l'Espérance de Tunis, neɣ ruḥ ad d-iniɣ l'Entente, l'Espérance de Tunis. Aḥric amenzu neɣ la première mi-temps terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, i terbeḥ Lmuludya n Lezzayer. Mazal nettraǧu mi ara d-yeffeɣ le résultat final, ad t-id-nawi. Ad d-nini kan diɣenni Lmuludya n Lezzayer, yis-s i d wara tleɛɛeb la JSK ass n ssebt. Voilà, donc yewweḍ-d wass-nni anda kul yiwet ad d-tesken d acu i tezmer ad t-texdem. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi takwit ɣef wayakini, anda tzemrem ad d-tessiwlem, wa ad d-tekkim yid-neɣ di tedwilt-akini. Tanemmirt. Akken i wen-nniɣ, tella la concurrence d tameqqrant ass-akini, le match-akini, Lmuludya n Lezzayer, aṭas i t-yettwalin. Donc le direct-nneɣ imhat ad yenqes cwiya, d acu, les fidèles, parmi les fidèles, daymen ttilin yid-neɣ, akka tettwalim, donc Majid akked Racid Awari, Aziz Kabili, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, tanemmirt-nwen, ça fait plaisir ma ken-nwali, vous êtes fidèles, tettilim-d akka yid-neɣ. D acu ara d-iniɣ? Balak ad nebdut les enregistrements i sɛiɣ ɣef Dali Racid, ma tebɣam ad ten-id-nesɛeddi akka, umbeɛd ad nebdut l'émission-nneɣ ɣef Dali, ɣef ayen nniḍen, les hommages, anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tinim ṛṛay-nwen. Ad nwalit le premier enregistrement i sɛiɣ, mlaleɣ-d Dali Racid deg Uẓeffun en 2011, anda, amek i s-qqaren, non, en 2011, donc yerza-d ar dinna en tant qu'invité d'honneur, anda i d-ttfilmin asaru-nni umi qqaren Bu Tqurdac, Bu Tqurdac, donc icba-d Rebbi, Mass Ziram neɣ anwa i t-ixedmen, donc yerza-d ar dinna, yella akked Ɛebdennur Ǧawi, mlaleɣ-ten-id dinna. Steqsaɣ-t-id ɣef amek i yettwali le football, amek i yettwali, amek akkit la JSK, akkit. Ad as-id-nsel, donc attention, témoignage 2011, donc c'est des images d'archives, balak ad tɣelṭem, c'est son point de vue, ɛla kulli ḥal, i lweqt-nni, c'était en 2011. As-id-nsel, Dali Racid, voilà, as-id-nsel, surfet-iyi, surfet-iyi, ad d-qeɛdeɣ l'image, xaṭer teffeɣ-iyi cwiya deg ubrid, dqiqa ad tt-id-nqeɛɛed, dqiqa kan ad tt-id-nerr ɣer ubrid-is. Voilà. Voilà. Voilà, Dali Racid, mlaleɣ-t-id en 2011, deg Uẓeffun, anda i d-newwi awal, steqsaɣ-t-id en tant que nekkini je suis un fan, un fan ameqqran n Dali Racid, ma tebɣam ad t-teẓrem. Donc voilà, ata Dali Racid, akka t-id-tettwalim dakini, asmi t-id-ṣewwreɣ akkenni. Voilà, as-id-nsel. Ur azul, aql-aɣ dagi Dali Racid, c'est rare de le trouver de nos jours, parce que acḥal akka yejbed iman-is, mais c'était une vedette à la JSK. Et de l'équipe nationale. Et de l'équipe nationale. Et il a joué en Amérique, figure-toi aussi. Absolument. Voilà. À l'occasion de, c'est des retrouvailles, parce qu'on a travaillé ensemble dans une entreprise, et puis on s'était perdu de vue. Voilà. L'âge aussi, oui, c'est, voilà. Wagi d Ǧawi Ɛebdennur. Premier tour de manivelle. Honoré de sa présence. Ah, bah, donc, Monsieur Dali, da d-tegriḍ akk tura, akka, en quelques mots. Bgayet. Bgayet i tettɛiceḍ. Bgayet, waḥed Paris. Ça va, on a entendu que tesɛiḍ quelques ennuis de santé, ça va tura, c'est mieux. C'est dû à un accident que j'ai fait il y a 20 ans. Ouais. Donc, iḍarren-iw ruḥen, soit le football, waḥed l'accident-ina. Et tura, ça va, vous allez bien? Cwiya, soigné. Tabaɛeḍ le football? Ah ben, bien sûr, le championnat algérien, c'est bien. D acu ara d-tiniḍ ɣef l'équipe nationale, par exemple? Wallah, ma ɛelmeɣ acu ara k-d-iniɣ. Wallah. Wallah. JSK. Ma JSK, JSK, JSK. Akken tella zik, tu sais, hein, JSK. Ussan-agi atan le mauvais pas, la Mélindé. Le championnat, c'est pareil. Je pense que ad tkemmel akka, ad terfed iman-is. Ad teqqim toujours la plus titrée du pays, c'est déjà pas mal. Eh ben, d acu ara d-tiniḍ akk i wid i k-yettḥibbin zik? Ɛelmeɣ, yeɛni, mazal ttḥibbin-iyi balak ar tura, wala kayen, je leur passe un très bon, bah, je leur passe bonjour, et puis, ara sen-iniɣ, kra de race, j'ai quand même 64 ans, 65 ans. On a presque le même âge, hein. Tɛebdeḍ-iyi s useggas. Ya. Donc, mais mazal nettmektay-ik-id, mi ara tiriḍ ad d-tawiḍ but. I tura, vous pensez belli llan des joueurs akka de talent akka n zik? Cuf, tura le football yeqqel. Akka balak Drussi, akk wid yellan iseggasen-nni. Ah ouais, c'est pas pareil. Wallah. Pareil, parce que tura kullec d idrimen. D idrimen. D idrimen, c'est plus, plus la technique dernière. Ce n'est plus l'individualité, hein. Voilà, nesla-d i Dali Racid, nniɣ-awen, en 2011 i t-id-mlaleɣ deg Uẓeffun, ilmend yiwen usaru i xedmen Bu Tqurdac, xedmen-t dinna, donc, nḥeḍr-d, nwala-t, nesteqsa-t, voilà, Dali Racid, c'est avec plaisir i t-id-mlaleɣ, ttsellimeɣ fell-as, il paraît que atan tura di Fransa, nettsellim fell-as sslam aḥmayan, voilà, c'est l'une des anciennes gloires i d-yufraren mliḥ. C'était un attaquant, c'est un avant-centre, numéro 9, d netta i d, voilà, d netta i d le cadre n teswiɛt-nni, i ixedmen leqdic ameqqran. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nernu une autre vidéo i d-newwi n Dali Racid, voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad ken-id-smektiɣ s yiwet la vidéo n Dali Racid, surtout asmi d-yeffeɣ yiwen le film dakini, ɣef une première partie n yiwen le film ɣef la JSK, anda i d-yeḥḍer, yeḥḍer-d dakini, amek i s-qqaren, di la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri, axxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda i s-rran tajmilt, rran-as tajmilt, imi d tamezwarut iruḥ-d, u tis snat diɣenni, imi ssnen lqima-s, lqima tameqqrant i yesɛa. Ad d-nsel d acu i d-yenna Mass Baca. Baca d win yellan di ṛṛadyu, n ṛṛadyu tis snat, yerra-yas tajmilt tameqqrant. Ad d-nwali, c'est un court extrait akkagi, anda i d-yeḥḍer Dali Racid. Qqimet-d ad tt-id-twalim. Racid Dali, terbaɛt-is, d irfiqen-is, yessulin JSK s anda tuli. Di liḥala i yella, iruḥ-d si Bgayet armi d dagi. Aytmaten, llan les joueurs ur yella dagi i Tizi Uzzu ur d-ruḥen ara. Maɛlic, kkateɣ nniɣ-as ur d-ruḥen ara. Mais atna d wi i d irgazen n yiḍelli, ad d-ijin irgazen n uzekka, ara yessalin JSK, ara yessalin taqbaylit, ara yessalin tamaziɣt. Voilà, c'est des archives, les archives-inu, donc, iseggasen-agi ineggura, en 2019, i d-yeffeɣ usaru-yagi-ni, umbeɛd ad nuɣal ad nehder fell-as, voilà, Dali Racid, Ufi n Ttsellim, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tessnem-t, voilà, ass-akini, il n'y a pas d'actualité particulière i f ara d-nawi, donc j'ai pensé ad d-nsawi akkagi des hommages, ad d-nesmektay les joueurs, imyuraren n zik la JSK, même imḍebbren, wid akk iqedcen, ama meẓẓi, ama meqqer, ɣef la JSK, ad d-nawi fell-as. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Tanemmirt. Azul a Maǧid, lɛeslama-k a Maǧid, amek i tettiliḍ? Ça va? Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul imsefliden-nneɣ. Ça va, lḥemdullah, i kunwi amek tettilim? Wellah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, ass-akini, y a pas vraiment, y a pas de matière ass-akini, donc, mais quand même, nniɣ-as ad d-nexdem un hommage akkagi ɣef Dda Ali Racid, nniɣ-as ad t-id-nesmekti, voilà. Ur ẓriɣ ma tessneḍ-t neɣ xaṭi, ma tecfiḍ-as i kečč ad tiliḍ meẓẓiyeḍ imir. Allô? Acu i d-yenna Dda Muḥend Saɛid, kiki personnellement ur t-ssineɣ ara, mais ẓriɣ belli c'est un ancien joueur, c'est un ancien avant-centre, c'est un très bon joueur. Oui. Et puis il lève bien, donc, Xdem-d la vidéo, neɣ tɛeggzeḍ? Ah, si, txedmeḍ, oui. Tɛeggzeḍ waqila. Ah, oui, si, si, atta. Voilà, atta xedmeɣ, voilà, selamek. Voilà. Dda Muḥend Saɛid. C'est bon, kiki? Ah, sali cwiya la caméra, un petit peu. Un petit peu, sali-tt d asawen ciṭuḥ. D'accord. Voilà, akken i, voilà, akken i yella impeccable. Impeccable, akken i c'est bon. Voilà, très bien. Et parce que moi, je dis, d-isbin ara uqerruy-ik mliḥ. Voilà. D'accord. Aql-i bien placé kiki tura. Ah bah, ça va, globalement, c'est mieux. C'est mieux akken-nni. Ça va, tettbineḍ-d akken-nni, c'est bon. Voilà. D'accord, a Dda Muḥend Saɛid. Amek? Yeah. Oui. D acu i tesliḍ ɣef Dda Ali Racid zik? Bac ad d-iniɣ, personnellement, ur t-ssineɣ ara, mais ẓriɣ belli c'est un ancien joueur, et il a beaucoup donné à la JSK, i lweqt-nni, même netta, llan wiyaḍ nniḍen akk, et tout ça. Donc, après, dernièrement, Eric, donc, inchallah, ad d-yefk Rebbi ccfa. Oui. Mais bac ad d-iniɣ, c'est personnellement, ur t-ssineɣ ara, donc, ur tqureḍ ara akkagi, lukan tqureḍ neɣ acu, ahat zemreɣ ad d-iniɣ un témoignage akka, par exemple, i d-yennan ḥaǧa, donc, d ayen kan i s-naf fell-as, a Dda Muḥend Saɛid, voilà, donc c'est bien, mi d-tawiḍ akka, akka, les anciens joueurs, mi akka dagi, c'est-à-dire chaque soir, un joueur ad d-tawiḍ, c'est bien, akka la ur t-nessin ara, bien sûr, au moins ad t-nissen. Absolument. Absolument. D ayen i pensiɣ ass-akini, nniɣ-as, bon, ad nettezzi kan, ad nettṛuṛuni ɣef la JSK, nniɣ-as ad d-nesmektay les joueurs n zik, amek, wid ifazen akka i d-yufraren, i ixedmen la JSK, nniɣ-as ad ten-id-nesmektay, voilà. Ilaq ad ten-id-nesmektay i tikkelt ar tayeḍ. Ben oui, c'est bien, ḥeqq Rebbi ad d-iniɣ, c'est une très bonne idée. Voilà, donc, lɛali a Dda Muḥend Saɛid, mliḥ, mliḥ. Ben oui, c'est comme ça, oui. Et c'est mliḥ, mliḥ, amek akka, yeɛni, ça veut dire, i tpensiḍ ad txedmeḍ, Allah yedina, c'est, franchement, c'est formidable. Eh, Dda Ali Racid, c'est un... Parce que fkan-d xilla, donc, Oui, oui. Nniɣ-ak Dda Ali Racid, c'est un, yella, c'est un avant-centre, c'est un buteur, yeɛni ad d-nini kan isem akken ilaq. C'est un buteur, yettawi-d les buts, yettawi-d vraiment s les tirs, yenna tiswiɛt-nni, akid aballon. Donc, yettawi-d les buts, c'est grâce à lui, netta, asmi xedmen l'équipe-nni, elle est formidable, d tamezwarut i yewwin championnat, i yewwin championnat tmurt n Lezzayer, d akini, deg winnat, donc, d tamezwarut i yewwin championnat, voilà. Ata yettbin-d. Championnat, ata, kul, Crif Ḥennaci, Ḥma Rebbi, kul tout ça, ouais. Paris. Voilà, ilɛeb Paris, teswiɛt-nni akk yexdem une formidable équipe, yella Paris, yella Ɛennan, ad t-iṛḥem Rebbi.